Europe 1. Le journal de 7h sur Europe 1, Christophe Lamar. Bonjour Christophe. Bonjour Dimitri, bonjour à tous. Une gauche majoritaire dans les métropoles, mais de moins en moins hégémonique dans la France périphérique analysée par le géographe Christophe Guilluy. Une droite et un Rassemblement national qui s'ancrent un peu plus profondément dans les villes moyennes. Quelques-uns des enseignements de ces élections municipales. Ce ne sont pas les seuls. On voit cela tout de suite avec vous, Jacques Serret. Bonjour. Bonjour Christophe, bonjour à tous. Du service politique d'Europe 1 en direct. Jacques, à 13 mois de la présidentielle, ces élections municipales faisaient office d'ultime répétition. Qui en sort réellement vainqueur? La droite qui progresse nettement partout dans le pays. LR reprend plusieurs villes importantes. Clermont-Ferrand, bastion socialiste historique. Besançon aussi, ou encore Brest, à gauche depuis 37 ans, qui est remporté par le divers droite Stéphane Roudot. Dans les villes moyennes rassemblées, la droite et le centre ont gagné. C'est l'un des faits majeurs de cette élection. Autre signal fort à droite, Éric Ciotti, qui remporte Nice, la 5e ville de France. Et puis Édouard Philippe, réélu au Havre avec 47%. Il sort crédibilisé pour 2027. Face à cela, la gauche limite tout juste la casse dans les grandes villes. Paris, avec Emmanuel Grégoire, à 50%, et Marseille, avec Benoît Payon, à 54%. Enfin, le Rassemblement national s'ancre davantage. Le parti de Marine Le Pen multiplie par 4 son nombre de mairies, avec des villes comme Carcassonne, Agde ou Liévin, mais sans réussir les grandes conquêtes qu'il visait comme Toulon et Marseille. Alors, à contrario, Jacques, quels sont les grands perdants du second tour? François Bayrou, battu à Pau, à quelques centaines de voix. Il y a aussi le Parti socialiste. Enfin, l'autre grand perdant, ce sont les écologistes, en net recul par rapport à 2020, avec des défaites à Bordeaux, Strasbourg, Besançon ou Poitiers. La vague verte est clairement retombée. Jacques Serret du service politique d'Europe